Pini adap abirta along pen neli Sami Dengmir Killingpi, non birta angton pen arjupon ik tha. Kedamtang Jangmi niphai 29 Durmi arni West Karbi Anglong District arlo Jengkha pen Phelangpi adak keng pen bangsi kachesong asai padopon. Bangso kachesongpon lake jasemet kedamtang 2024 aningkan Thangthang achiklo Phelangpi along hur kechodut PGR VGR alongle along aron re pen kedo atum aphan tharle vek nangji pura hamphang asong thurpak chesongponlo. Bangso kachesong kepangtonponji aphan pura KAAC kachari atum pen danglok rat chari asong do-an lapen hamphang asong do-an mei kangni ahut KAAC CEM Tuliram Ronghang abangke aron re pen PGR VGR alongle along kedo atum aphan tharle ponvekpo pu lamchak chipiponlo. Bonta pini arni an ningkan isi sose plengdet aphi an setame PGR VGR alongle along kedo keche kebe aso atum aphan ketharle dam haiji kalisi ason ason kachingthur asai amosi klemponthubomlo. Laso ajok hamphang asong atum Karbi Anglong pen West Karbi Anglong angkangpi arlo along along kachesong asai dengponlo. Lapu-an chesongdet aphi setame KAAC ahin pen PGR VGR alongle along aron re pen kedo atum aphan ketharleji alam kavedet ajok puthot kedamtang Jangmi niphai 29 arni hamphang asong atum pen kachesong asai kedengponthu. Bangso ahut Karbi kachesongpo athepi enponsi Jengkha ahithi pen keng pen kedam pangchengponsi Phelangpi along an keng pen damsi PGR VGR alongle along kedo keche kebe aso aphan tharle serak nangji pura kachesong armu chejengpon. Pahai nang, pahai nang. Karbi pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Team Karbi Anglong chopai. Bangso kachesong ahut ke-ongdung arat atum chetodun lapen anparta Karbi kachesong lapen methang havar along abangke methangsi hai nangji pura sarpi ruru atum setame bangso kachesong along chetongdunsi kachesong ajakong pidun. Bangso kachesong ahut Litsong Rongphar kaningjepon ateng ke KAAC along kacharipon CEM ta Karbi lapen EM ta Karbi lapen anparta MP MLA atum anta kopi apot tong Karbi methang aphan chongthui aret lone. Bang keche kebe aso atum nangpangnek choi longbomlang. KAAC kachari atum kamatha abangke latum kachesong abangke malomso lote ame mep chokji pusi kamatha. Bonta kali, lake aphi ong ame ade thur ongji pusi ningjepon. An ningkan isi soselo pini pi apotsi nangkachobai loklo Team Karbi Anglong atum. Akehai Tuliram Ronghang pi apotsi nangpalubom nangchobaibomlo. Team Karbi Anglong kachari atum MP, MLA, CEM, EM atum pi apotsi Karbi saisel pi apotsi nangpatherakbomlang. Pi apotsi nangpangnek choi longbomlang. Pi apotsi Karbi aphan nangparembomlang. Halaso ning kipung pensi pini jasemet pen pini le thot tame ilitum aphrang ason alanglitum kamatha labangso kachesong abangke non alam sudi mep chok ipu kemepji akachesong kali lake. Kali mati? Lake kemepji akachesong kali, lake longle jokje tik abangke kachesong ke-ot thipji. Lasi laso along abangke non iphi atum ahirjume ta itum along dolo, arleng kesar atum ahirjume ta dolo lapen dak kethe kiding klim somar chenglo, kadokave do-an ta ladak rik-etlo. Lasi ilitum non abang chengpon-ikpo pusi armung si pu itum ingsamjin pensi itum rong rup chingki chethanponbom. Konane ke lang nang-isikpi atum dolo, konane kove nang-eleppi pen arong pen kanghong atum dolo, konane ke asa nang-edangpi atum dolo, lapusi rong rup pini dak itum kilometer 15 ha Phelangpi ansi itum abang chihumri hadak ansi dampo, lapu rat det Karbi akhei kachingthur atum abang si Karbi Anglong angkangpi abang pajaponpo, lalo jasemet pet ke. No eviction! No eviction! Nelitum akachesong abangke, longle jokje tik abangke, kachesong abangke ot thipji. Lasi laso ahirjume abangke iphi atum ahirjume ilitum along do pusi Litsong Rongphar pen ningjeponthu. Ta laso longle men pen nangchesong abangsi pini nangdunlo nelitum nangparta. Iphi atum, arleng saru atum ta pini karjap apathir thekthe pusitame auto pen nangponpo pona lana kroikre. Parok aphan phlung nangpo, ejat parok aphan phlung nangji. Parok aphan alongle tharle nangji pu ejat alanglitum pini dak Karbi aphan nangpatherakri. Alanglitum kamatha labangso kachesong abangke non alam sudi mep chok ipu kemepji akachesong kali lake. Kali mati? Lake kemepji akachesong kali, lake longle jokje tik abangke kachesong ke-ot thipji. Lasi laso along abangke non iphi atum ahirjume ta itum along dolo, arleng kesar atum ahirjume ta dolo lapen dak kethe kiding klim somar chenglo, kadokave do-an ta ladak rik-etlo. Ke Team Karbi Anglong mate BJP Karbi Anglong BJP a-government keja atum, labang ke Karbi atum pini angthin isi angri isi kedolo pu abang ke alanglitum chini nangpo. Kali le pute kevangjilang akai abang ke, kevangjilang arni abang ke alanglitum aphan nongno mate Karbi Anglong pen alanglitum aphan Karbi puta kehok hedetji angdeng angsi nangleroklo. Pi apot ma le pute alanglitum arleng kethe kecho lapen Karbi Anglong arat aphan, Karbi Anglong alongle phelang methang longri longpat chiraikomji pura alanglitum labangso Karbi anokbe, Karbi atum aphan ning kepathe, Karbi atum aphan chesong pipo lapen Karbi aphan akesung do-an tame alanglitum pejok pipo, arjap pipo pu labangso aseme kedeng pen pini abatai batai aphong aphong Karbi Anglong arat aphan kepachobei pen ajoksi pini solangdo Karbi atum alanglitum a-ot adur mema hengno ma lapen alangtum aning angthin keme ma hengno ma pini rat thekdaklo. News report, KTV News. Kedamtang Jangmi niphai 29 arni Rongkhang constituency angkang Rongkurui pathu aklam along Rongkhang BJP Mondol Committee atum chepatirpi ponsi BJP along kachingbedun amei kangni. Bangso kachingbedun amei along Rongkhang VDC Chairman Khonsing Tokbi kachari pon along alohi sarpo aman pen KAAC CEM Tuliram Ronghang kachetongdun along MLA Dorsing Ronghang, EM Mongol Sing Timung, MP Barim Horen Sing Bey, BJP WKADC ameiphu Rodip Ronghang atum chetongdun rinti. Labangso kachingbedun amei along APHLC rat chari asong pen bang 920, Congress asong pen bang 230, kadokave bang 1150 atum BJP along chingbedunsi pidong asai tikidun. Non amat APHLC arat chari asong atum abangke rat aphan than kapachobai lok pu alam abangke rat chini pamelo. Laso ajoksi non malom arnibang amatsi BJP along nangkachingbedun amei do. Lasi rat atum ta non abangke lulelo pusi ningjepon. 31. Bang 1431. APHLC ongnailo, APHLC aphai abangke bang 41 anke APHLC. Lapen bad baki anke Congress lo. Pasal atum tame, dak nangchepaodunlo, Team Karbi Anglong de, BJP party lo, lamra pat de, sila. Dak ke Juba Terang ke hai nangchinglo, lapen ke, dak ke Argentina, BP akehai, PL ke akang constituency committee president lo, alangtum ke, CO party pen, CO pen, si, BJP lo, lamra pat lang sila lo. Lasi dengpon kopi na abangke Singhason along lo, Singhason constituency abangke bang 4000 kapeji, kena abang. Singhason na constituency abang, media ni abang, klemkle lapen duitare ke isi do, continue lo, laso pen ke Borjan na constituency Duarbagori. Neli hem Enforcement Director kevang pu alam abangke ahok kali, athe thang alam avepin pen ke kosonsi ED atum kevangpo. Jongsi vang pulote neliphan nangbirtaji. Lasi neli hem ED kevang puke thangnat angthek ave, lake kapachobai alam chot pusi CEM Ronghang pen ningjepon. Thang aproman ave lake, aning kere pen kapingchap. English pen pulo lake misproboganda lo, neli hem ta kali. Ako ED kevangji pine aron dong ma, thangta ave. ED vangji pulote neliphan nangbirta nangji, thangta ave lahai ke. Lasi non malom nangtum theklonglo Congress lapen APHLC. Ne jun. Lasi hala la fake news lapen kisman news atum kapeklang tap do. Halatum abang ke neli High Court non, hai. News report, KTV News. Pakistan murdabad! India zindabad! Kedamtang Jangmi niphai 22 arni Pahalgam along adai kave bang 26 atum aphan okchumpran asong atum apran karmudet aputhak abarim song throk okchumpran asong mate Six Ex Revolutionary Federation lapen Building and Other Construction Worker Union atum chelangsi kachikimo asai dengpon. Kachikimo asai kedeng ahut Six Ex Revolutionary Federation amephu Mensing Teron kejapon along chunbang Harbamon Phangcho lapen klemrapet ari sangho atum along Building and Other Construction Worker Union atum pen chelangsi Pahalgam along apran kedam nangjui atum akarjong sining hemreng me kepadam pameji aphan pura milur kaiponsi chikimo ponlo. Bangso amilur kekai pen kachikimo pon ahut ningduk chipi ponsi apran kedam nang bang 26 atum akarjong Arnam akengri along kedodun long pame Arnam angno choningri pon. La bang 26 atum aphan risim kangtang pen bang ke-en atum aphan nep ingnang ponsi sodak akangsai pinangji. Alanglitum aphan nep ingnang pon petik abangke ning ingsamse pusi ningje pon. And the Labor Union, Buildings and Other Construction, Hamren District Committee, stand in solidarity with the victims and their families and to those touched by this tragedy. In remembering them, we reaffirm our collective humanity and our resolve to uphold peace even in the face of terror. Once again, we condemn such cowardice act by the terrorists, and we also urge the United Nations Commission for Human Rights for their immediate intervention so that justice is served and peace is prevailed. Pakistan okchum pran asong atum pen Pahalgam along ilitum adet amonit aphan risim kangtang pen kapathi apot ning dukpik. Lasi lason okchum pran asong atum aphan ke pavirdet nangji pusi ningduk alamthe pen pherangke athengno ningjepon. Labangso program keklem lake organize pon lake song throk, six ex Revolutionary Federation, lapen nelitum ladak Labor Union, Building and Other Construction asong pen itum lason ni chingrum pensi pini nelitum laso program abangke klem ponlo. Labangso program keklem pon nangkok alamthe ke lapulo, kedamtang Jammu and Kashmir. News report, KTV News. Pini abirta ke la-ansi kangton pon iklo. Dome thakme, kardom.